On Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Today is the third. Did you get your cake last Sunday? Sebelum saya memulai, ingin memberitahukan bahwa kita akan bertemu 2 kali lagi. Ya, before we start, I just like to announce that we will meet 2 more times this year. Minggu depan tanggal 10, kemudian tanggal 17. There will be no Bible studies on the 24th and the 31st. Jadi nanti setelah 2 minggu, kita berhenti 2 minggu, kita baru sambung lagi tanggal 7 Januari, minggu pertama di tahun 2026. So 2 more times. Juga selamat datang kepada saudari kita, Yvette. I'd like to also welcome our sister Yvette. She's here for a while. Ya. Dia sama seperti Om Fred, sama-sama Indo. Indomie. Biasanya orang kalau udah miring. Kok miring? You want to start now? You starting now? Okay. Mari kita membuka Injil Yohanes pasal 4, The Gospel of John chapter 4. Kita akan membaca ayat 20 hingga ayat 24. And we are going to read from verse 20 to verse 24. Mari kita membacanya bersama-sama. 1, 2, 3. Nenek moyang kami menyembah di atas gunung ini, tapi kamu katakan bahwa Yerusalemlah tempat orang menyembah. Kata Yesus kepadanya, percayalah kepadaku, hai perempuan, saatnya akan tiba bahwa kamu akan menyembah Bapa bukan di gunung ini dan bukan juga di Yerusalem. Kamu menyembah apa yang tidak kamu kenal, kami menyembah apa yang kami kenal. Sebab keselamatan datang dari bangsa Yahudi. Tapi saatnya akan datang, dan sudah tiba sekarang, bahwa penyembah-penyembah benar akan menyembah Bapa dalam roh dan kebenaran. Sebab Bapa menghendaki penyembah-penyembah demikian. Allah itu roh, dan barang siapa menyembah Dia harus menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Mari kita masuk dalam doa. Let us pray. Kami sudah membaca firman-Mu, ya Tuhan. Sekarang kami mohon berbicaralah. We have read your word, O Lord. Now we pray, please speak to us. Biar kami mengerti kebenaran-Mu, so that we will understand your truth. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. In the name of our Lord Jesus, we all pray. Amen. Amen. Halaman 60 di selebaran yang ada di tangan saudara, page 60. Sekali lagi, perempuan Samaria itu berupaya menyeret Yesus masuk ke dalam perdebatan. Tambahkan kata perdebatan. So once again, the Samaritan woman tries to engage Jesus in an argument or a debate. Dapat kita simpulkan bahwa ia seorang yang tidak mudah menyerah dan bahkan keras kepala. Well, we can then surmise that she's not a person who gives in easily. And perhaps she is rather stubborn. Meski ia sudah mengakui bahwa Yesus seorang nabi, bukan orang biasa, tapi seorang yang mempunyai roh Tuhan di dalamnya, ia tetap menolak Yesus. Even though it's actually from her own mouth that says that Jesus is a prophet. So she admits it. That Jesus is not just an ordinary man, but a man who has the Spirit of God in him. She continues to resist him.
Sekali lagi, yang mengangkat perbedaan religius antara dia seorang Samaria dan Yesus seorang Yahudi. Once again, she brings up these religious differences between her, a Samaritan, and Jesus, a Jew. Menurut dia, orang Samaria berada di pihak yang benar. Tambahkan kata benar. Karena menyembah Tuhan Allah di Gunung Gerizim. According to her, the Samaritans are on the right side because they worship the Lord God on Mount Gerizim. Memang Tuhan melalui Musa menetapkan Gunung Gerizim sebagai tempat berkat. Tambahkan kata berkat. Sedang Gunung Ebal sebagai tempat kutuk. Tambahkan kata kutuk. Kutuk. It is true that God through Moses set Mount Gerizim as a place for blessing and set Mount Ebal as a place of curse. We can actually read this in the book of Deuteronomy 11, 29 and 27 verses 12 to 13. Jadi saudara, waktu Israel mau memasuki tanah yang Tuhan janjikan, nah Tuhan mau mereka ingat, jangan sampai mereka itu tuh salah jalan. Mereka malah menjadi nanti target kemarahan Tuhan. Tuhan mau mereka menjadi target berkat dan kebaikan Tuhan. So when Israel is about to enter the promised land, God reminds them once again so that they will not walk their way and against God and become a target of God's anger. God wants them to receive His favor. Nah, sebagai simbol, sebagai lambang, maka Tuhan menetapkan Gunung Gerizim, ini tempat berkat. Gunung Ebal, tempat kutuk. Jadi setiap kali mereka melihat dua gunung ini, mereka diingatkan, jangan salah pilih. Jangan pilih yang salah, yang dikutuk Tuhan. Pilih yang baik, yang diberkati Tuhan. So God then set these two mountains as the symbols. One, a symbol of His favor or His blessing, and another one, a symbol of His anger, of His punishment. So, by looking at these two mountains, the people of Israel are reminded, don't choose the wrong one. Choose the right one. Follow God, not follow other gods or their own desires. So, every time they see Mount Gerizim, they think of God. That's the purpose. There's nothing special about Mount Gerizim. No, it's just a mountain. Namun, tidak pernah Tuhan menyuruh umatnya untuk membangun bait Allah di Gunung Gerizim, melainkan di Gunung Moria dekat Yerusalem, di mana Tuhan Allah memanggil Abraham untuk mempersembahkan Ishak. But never once did God actually command His people to build a temple on Mount Gerizim. No. Instead, God commanded His people to build a temple in Mount Moriah near Jerusalem, where Abraham once was called by God to sacrifice his son Isaac. Gunung Gerizim hanya mulai ditetapkan sebagai tempat beribadah setelah penduduk Samaria ditolak. Tambahkan kata ditolak. Oleh orang Yahudi sebagai bagian dari bangsa itu sepulangnya mereka dari pembuangan di Asyur. You see, Mount Gerizim was only used as a place of worship after the Samaritans were rejected by the Jews as a part of their nation after their return from the exile in Assyria. Nah, di sanalah mereka membangun kuil sekitar 4 abad sebelum kedatangan Yesus ke dunia.
So about 4 centuries before the coming of Jesus, the Samaritans then built a temple in Mount Gerizim. And that's where they went to worship God. Jadi itu latar belakangnya. Kenapa mereka beribadah di Gunung Gerizim. So that's the background and the reason why they worship in or on Mount Gerizim. Sekali lagi, Yesus tidak membiarkan dirinya terlibat dalam perdebatan dengan perempuan Samaria itu. Once again, we can see that Jesus does not let himself be dragged into another argument with this Samaritan woman. Namun, dalam usahanya menyelamatkan perempuan itu, ia tidak mengkompromikan kebenaran. Tambahkan kata kebenaran. But, despite his effort to save this woman, he does not compromise the truth. Ia menjelaskan bahwa waktunya akan tiba di mana menyembah Tuhan Allah yang dipanggilnya Bapa tidak lagi terikat oleh lokasi fisik. Tambahkan kata fisik. Jesus explained that the time will come in which those who worship the Lord God, whom he calls Father, will not be bound by the physical location. Dengan kata lain, orang boleh menyembah Allah baik di Gerizim maupun di Yerusalem, sebab penyembah Allah yang sejati adalah mereka yang menyembahnya dalam roh dan kebenaran. Betul. In other words, people are free, are allowed to worship God, be it on Mount Gerizim or in Jerusalem, because the true worshipers of God are those who worship Him in spirit and in truth. Itulah penyembah yang dicari oleh Tuhan Allah. And Jesus says, that's the worshipers that God seek after. Sebab Allah adalah roh, maka kita menyembahnya dalam roh atau secara rohani. Bukan dalam daging atau secara fisik. Because God is spirit, so we worship Him in spirit or spiritually, not in the flesh or physically. Sambung dulu. Selain itu, Yesus pun berkata bahwa mereka orang Samaria tidak tahu siapa yang mereka sembah. Tambahkan kata sembah. Jesus then continues by saying that they, the Samaritans, do not know whom they worship. Nah, ini menarik sebab menurut mereka tahu siapa yang mereka sembah, yaitu Tuhan Allah. This comment is interesting because according to them, to the Samaritans, they know whom they worship, the Lord God. Pada kenyataannya, nah ini yang penting ya, mereka tidak hanya menyembah Tuhan Allah, mereka pun menyembah dewa-dewa yang mereka bawa dari Asyur. But the fact is, they do not only worship the Lord God, they also worship the gods that they bring from Assyria. Sebab kenapa saudara? Sebagian mereka bukanlah orang Yahudi. Jadi yang kembali dari pembuangan di Assyria, sebagian orang Yahudi, sebagian orang-orang Assyria, sebagian lagi orang-orang yang kawin campur, Yahudi dan Assyria. So those who return to Israel are not all of them are Jews or pure Jews.
Some of them are actually Assyrian, and some of them are also children of their parents who are mixed, Assyrians and Jews. Tapi ini yang paling penting. Mereka bawa dewa-dewa mereka dari Assyria. But this is what's important. They bring in their gods from Assyria. Saudara, kalau saudara membaca kitab Yeskiel, saudara akan juga menemukan ayat-ayat yang menjelaskan, mengatakan bahwa orang-orang Israel itu bawa dewa-dewa mereka, juga bawa cara-cara hidup mereka yang menyembah dewa-dewa mereka sewaktu mereka di Mesir. If you read the book of Ezekiel, you can also find that the people of Israel actually bring in not only the lifestyle of the Egyptians, but they also bring in the gods of the Egyptians along with them. Makanya saudara masih ingat kan ya, Yosua itu meminta mereka memilih, ya, mau pilih Tuhan Allah apa dewa-dewa yang kamu bawa dari seberang sungai. Remember, Joshua actually asked them to make a choice to worship the Lord God or to worship the gods that they bring in from over the river. Saudara, ternyata mereka tidak membuang. Sebagian masih memelihara dewa-dewa itu. Jadi bahkan pada masa Nabi Yeskiel yang udah mendekati pembuangan, udah masuk ke pembuangan, Tuhan masih menegur mereka. Ternyata sebagian mereka masih menyembah dewa-dewa dari Mesir. Remember, Ezekiel actually is a prophet during the exile. So hundreds of years later, the people of Israel still actually worship gods from Egypt. Nah, saudara, jadi benar-benar kita bisa lihat ya, membuang kebiasaan lama itu susah. Once again, we are reminded, it is so hard to get rid of the old habits. Dan sekali kita membuka pintu kepada iblis masuk, mengeluarkannya susah. And once they open the door to Satan to come in, it is hard to get rid of him. Jadi sampai ratusan tahun kemudian Israel tetap menyembah dewa Mesir. Nah sekarang kembali dari pembuangan 70 tahun kemudian bawa dewa-dewa dari Assyria. And now returning from Assyria 70 years later they bring in gods from Assyria. Nah jadi inilah yang mereka lakukan, orang-orang Samaria. Mereka bukan saja menyembah Tuhan Allah, mereka menyembah dewa-dewa dari Assyria. And so what's that? That's what the Samaritans do. They worship the Lord God, it's true, but they also worship other gods. And because of it, God says, you don't know whom you worship. Sambung. Semua mereka sembah, berarti mereka tidak tahu siapa yang seharusnya mereka sembah, yaitu Tuhan Allah. Because they worship all. It means they do not know whom they should worship, the Lord God. Jadi kalau ada orang berkata, oh saya sih sembah semuanya sama-sama baiknya. God says, you have no idea whom you are worshiping. Ya, nggak sama. Relasi kita dengan Tuhan, relasi seperti pernikahan, komitmen antara dua pribadi. Our relationship with God is just like a marital relationship. We have a commitment to somebody. Jadi kita tidak bisa berkata, oh saya menikah dengan semua kok. Berarti you don't marry to anyone. If we say I married all, that means what? We don't marry to anybody. We're not married to somebody. Ya. Sambung lagi. Mereka pun tidak mengenal Tuhan Allah sebab jika mereka mengenalnya, seharusnya mereka tahu perintahnya. Tambahkan kata perintahnya. Perintah Tuhan ya, yang mencerminkan karakternya. We know God's command is a reflection of the character of God. Yaitu tidak boleh ada ilah lain di hadapannya.
Ya. God says, you don't know whom you worship because you don't know me. Because if you had known me, you would have known my command. And my command is very clear. There is to be no other gods beside me that you worship. Tidak boleh ada ilah lain. Tidak boleh. I am the only one. So if you still worship other gods, that means you don't know me. Ini peringatan buat kita. Kita yang berkata, kita menyembah Tuhan Allah, kita menyembah Yesus Putra Allah, kita menyembah Roh-Nya yang kudus, tapi kita juga sembah yang lainnya. Tuhan berkata, you don't know me. Berarti apa? Kalau Tuhan berkata, kamu tidak kenal saya, berarti tidak ada hubungan antaramu dan saya. When God says, you don't know me, it simply means there is no relationship between you and me. Mari kita berhenti dan petik beberapa pelajaran. So let's pause and draw some lessons. Tuhan Allah menetapkan bait Allah di Yerusalem yang dibangun oleh Raja Salomo sebagai tempat kediamannya yang bersifat fisik. So the Lord God already set his mind that in Jerusalem, in the temple built by King Solomon as his dwelling place. That's his dwelling place. Namun, ia melalui Roh Kudus menetapkan manusia yang menyembahnya sebagai tempat kediamannya secara spiritual. But then, through the Holy Spirit, the Lord God already said that we men who worship him are to be his spiritual dwelling place. Kita, tempat kediaman Allah. Makanya kan firman Tuhan berkata, kita adalah bait Roh Kudus. That's why the Bible says we are the temple of the Holy Spirit. Itu sebab pada akhirnya, di mana kita berbakti, tambahkan kata di mana. Tidaklah sepenting bagaimana kita berbakti, tambahkan kata bagaimana. Therefore, where we worship is not as important as how we worship. Di mana kita berbakti tidak sepenting bagaimana kita berbakti. Saudara, kita orang-orang Kristen kadang-kadang perlu lebih dewasa dalam hal ini ya. We Christians need to be more mature in this matter. Kenapa? Karena begini. Betapa seringnya kita mendengar ya orang-orang berkata, saya mau ke gereja yang di sana. Dulu misalnya ada tertawa kudus. Orang berbondong-bondong ke Kanada. Di sana tuh di gereja itu ada tertawa kudus. Jadi pada ke sana supaya bisa ketawa kudus. Aduh, buat saya udah bisa ketawa di sini udah puji Tuhan. Karena mesti ke Kanada. Ya. Ada lagi misalnya saya tahu di Northern California ada satu gereja yang Tuhan pakai di Redding. Pendetanya juga seorang pendeta yang saleh, saya baca bukunya, saya diberkati sekali. Dan orang-orang suka ke sana, di sana, diperbaharui apa. Dulu di Indonesia, wah kita ke Hillsong, waduh gerejanya, No, you don't have to go to Gerizim, you don't have to go to Jerusalem. Siapa yang menyembah Tuhan, menyembahlah dalam roh dan kebenaran. How we worship him is far more important than where we worship him. Ya. Nah, kalau kita terapkan lagi, sederhana lagi dalam lingkup kita, nggak bisa, mesti si ini yang doain kita, kalau nggak mujur. No. Ya, manusia enggak ya. Kita dan Tuhan itu yang paling penting. Jangan berkata gara-gara didoakan oleh si Pekban nih, jadi saya sembuh langsung. Enggak ya. Enggak, jangan.
Ya, kita cenderung begitu, ya kan? Cenderung begitu, ya. Jadi kita cari orang tertentu, lokasi tertentu. Nggak tahu kenapa nih kalau saya kesini nih selalu doa saya dijawab. Enggak ya, bukan karena kamu kesana doa kamu dijawab. Tapi memang Tuhan menghendaki menjawab doamu. Dimanapun engkau berdoa. Jadi udah, kita mau bebas. Tuhan berkata, penyembah sejati menyembahnya dalam roh. Ya, we learn today. The true worshipers worship God in spirit. Sambung. Dan mengetahui serta menaati perintahnya. Tambahkan kata perintahnya. Lebih penting daripada mencari berkatnya. And to know and to obey His commands is more important than to seek His blessings. Ya, jadi orang Samaria, dalam hal ini si perempuan Samaria, terpaku pada Bukit Garizim. Karena apa? Bukit berkat. Oh no. What's important is not that this mountain is called the Mount of Blessing. No. But our lives. Whether our lives are in compliance to the Word of God. Whether we follow His commands and live to please Him. That's what's important. Bukan mencari berkatnya, tapi mencari perintahnya. Remember that. Not to seek His blessings, but to seek His commands. That's what makes God happy. Sambung. Itulah ciri utama orang Samaria dulu dan sekarang di tengah kita, mementingkan berkat dan segalanya yang bersifat fisik. So that's the main characteristics of the Samaritans, both then and now among us. Those who just put a great emphasis on blessings, those who put emphasis on anything that is physical in nature, they are Samaritans. They are Samaritans. And they are not true worshippers. Sambung. Inilah pelajaran yang kedua yang dapat kita petik. So here's the second lesson. Kok 66 kali? Sorry. Saya berkali-kali. Ada beberapa kali ya. Sorry, ini saya salah ketik 60 kali. 2 atau 3 kali saya lupa dah. Kalau nggak salah 3 kali. Yesus memanggil Tuhan Allah Bapa. So a few times Jesus calls the Lord God Father. Namun ia tidak memanggilnya Bapakku. Interestingly, he does not address God as my Father. Only Father. Istilah Bapa di sini ditujukan untuk perempuan Samaria dan semua yang menyembah Tuhan Allah dalam roh dan kebenaran. So you see the term Father here is for the Samaritan woman and for everyone who worship God in the Spirit and in truth. Bapa. Barang siapa menyembah Tuhan dalam roh dan kebenaran, maka ia akan masuk ke dalam relasi intim antara bapa dan anak. So whoever worships God in spirit and in truth, they will enter this relationship, intimate relationship between father and child. Saudara, ini seolah-olah hal yang biasa buat kita, tapi sebetulnya ini hal yang luar biasa ya. This may sound just, no big deal, but it is a big deal. Kenapa saudara? Sebab penyembah-penyembah Allah yang lain menyembah Allah bukan sebagai Bapa loh, tapi sebagai figur yang agung dan menakutkan. Because most people, worshipers of God, worship God as this being who is great and terrifying. But only in the Bible, God becomes
my Father. It is a big deal. It is a big switch. God calls us into a relationship with Him. When you worship me, suddenly, sort of like, I stop being that terrifying great father. I will be just your father. When you worship me in spirit and truth, I'll be your dad. I'll be your dad. Saudara, ini kekuatan kita sebagai anak Tuhan, orang-orang Kristen. Waktu kita berdoa, waktu kita menyembah Papa. Waktu kita ngobrol, cerita kesusahan hati kita ngobrol, ceritain kesusahan hati kita kepada Bapa. So this is our uniqueness as a Christian. When we pray to our Father. When we share our personal problems, we share with our Father. Ada yang mau tanya atau komentar? Saya mau nanya itu ya, di sini kan dibilang orang Samaria dan Yunani sembah semua, mereka nggak tahu siapa mereka sembah gitu kan. Sekarang ini between Kristen sama Islam. Saya sendiri nggak ngerti soal Islam itu seperti apa, cuman mereka saya ada dengar